Hello! Shout out muna tayo ha. Shout out po kay Cleofi Paporan Roberto. Pinapa-shout out niya ang Daz family and Paporan family dyan po sa Daram, Samar. And shout out na rin po kay Raymond Between, kay Bash Shang, kay 12 Vlogs, and kay Marvelous Librel. Hello sa inyo. Shout out na rin po kan Ayarulad Bralakam Jacqueline. Happy birthday sa nanay niya. Nag-birthday ng June 2. And kay Ate Milaline Narsha. Shout out kay Arlene Mabini sa Singapore. And happy birthday kay Antonio Nacionales. Happy birthday po. Shout out na rin po kay Amasio Zaldivar. Shout out sa Amasio family from Antique Libertad. Hello po sa inyong lahat. And shout out kay Sally Kabangbang. Shout out daw kay Dayday Kabangbang from Catbalogan, Samar. Shout out na rin kay Ayesha Hamad from Saudi Arabia from Dulag, Leyte. Shout out din kay Nona Caspe, kay Ate Tabados and Lebro family from Barangay Cabong, Borongan, Eastern Samar. Okay, that's it. Okay, ang title po nito ay Lugi ak Love. Waray mabas siya kay dire ako rapper. Lumpia rapper lang po ako. Hindi po ako trying hard magra-rapper ha. Kasama lang talaga to eh. Hanunat na pagkita, sabat ko ak ikawan angay, pero waray pagdugay, gumawas nga diri ka man tunay, mamangpahong mo kamalubay, waray lugaran buha ay, pero hustler ka ngayon, kawaray data kalaw ay, baga ka thrill, batasan mo diri man real, im kasabot ngayon nga diri ak nakaka-hear, don't you ever hide, don't tell a lie, pag ginsusukmat ka permi kagod na deny, han pag-upod ta, sabot ko na nga may forever, kahilig maghinang kupon, we were happy ever after. Well anyway, one day, ak nasakban may nakaka-text, nan usap pa nakita nga da mo mga chicks, mas karuyag ko pa nga single ak nga mamatay, kaysa harap-harapan nga kita maglurungay. Well I'm not mad, not even sad, tanan nga sikreto mo mabubungkag. Daw kadati magbuwa, love mata na kimsatla, love nawong nayangasla, imkasabot ikaw lang. Kaperdido na la, hininga kasing-kasing ko, anoan nabuhat ko, kay ano ginsinugad mo, bisan ititi mo ko na haim ginhahatag ko pa, mabubusog ako, makita lang nga happy ka, waray makakabalyo, amo ito ang saad ta, pero kay ano nga tigdala, bumaya ka, kung ginamin mo na la, para tibuay na tapos na, makuri man ipirit ang gugma, kung papas na, haros madismayo, ang sakit nga ginpaabat mo, pero maato ako, nganin maniniguro, nagugma akin hulos, pero amo nimbulos, naingas latim nawong igukalan nakatamos, ingimbalyo nakita ko, diri man ngayan it mahusay, an nawang bagantarap ngan bagahan misay, pero bago ang tanan ini itak mayayakan, magkatapungan kita, paniguro kam dalagan. Love, kadati magbuwa, love, nawong nayangasla, love, mata nagkimsatla, imkasabot ikaw lang. Diin daw lang magtatapos, in nga palad ta, gihigugma ka pero ginlinurong mula. It will take a long time bago ak makarecover, gimbuhat mo haakon kada aga akang over, nahihinumdum ka pa ba, han kita pa,
Ginuupod mo ak bisan nga in kumadto ka, ginhahatag ko tanan bisan ako an mawadan, manurukot mo habulang hi ako an naatubang, pag may nauuritan ka ginaaway ko na. Hala na, sige na, ako na ito didat bahala. Ginubahan na ako han akon mga sangkay waray wantas ngan mag-aga anya mo san akon nanay, tanan na lang nga sugo mo ginsusugot largo, baga na akon lurong pag sinunod-sunod ko ha imo. Nakita ko ikaw ha tindahan na tambay, may ka-istorya nga iba nagtatawa, ay upay pagpatay ka perdido na la, hininga kasing-kasing ko, ano an nabuhat ko kay ano ginsinugad mo, bisan ititi mo ko na haim ihahatag ko pa, mabubusog ako makita lang nga happy ka, gintamakan mo bugos nga pagkatawo ko, rubat-rubatan may dapabaak masalo, pero mag-aano pa man kay ini an palad man, bisan ano't dida mabuhat ngan aatuhan daw kadati magbuwa love mata na kimsat lang